Bonjour, Dokter Ismail Rawoo. Nou prezant ou kom enn dantis e egalman le chairman de lasosiasion Unity in Diversity. E kouma ou trouve, zot moto se Together We Can Help Our Motherland. Lasosiasion existe plis d'enn dizenn dane, tre aktif sur les réseaux sociaux. Donk, parl nou enn tipe lobzektif de ou asosiasion. Bonjour tout le monde, bonjour Channel News. Mersi toudabor pou sa antretien ki nou finn akord mwa la. Ek mo prezant mwa, mwa le Dokter Ismail Rawoo, chairman de lasosiasion Unity in Diversity. Se enn asosiasion a bi ki ed bann dimoun vilnerab. Ek nou asosiasion li existe depi ase lontan. Ek le bi de lasosiasion, se, kouma zot kone, Unity in Diversity. Se kwa linite? Kouma ou kone, tou bann pep morisien se ini ansam. Unity in Diversity, dan diversite, ki relizion ki ou ete. Diversite, se ki ou swa ou indou, ou mizilman, ou kretien, ou sinwa, ou telegou, ou tamil, ou marati. Se nou tou ini ansam, se sa ladiversite. Se poukwa nou, se le nom Unity in Diversity. Le nom Unity in Diversity, se li demontre ki nou tou nou enn pep ini, ek ansam nou kapav fer boukou zafer. Ek lasosiasion, le bi de lasosiasion, se sirtou nou ed bann dimoun ki vilnerab, bann dimoun ki dan le bezwin, ek nou al donn lanfaz lor nou partaz nou bann konesans ki nou ena. Kom mwa, mo ena dan nou asosiasion, nou ena plis d'enn trantenn de manm. Ek parmi nou ena plizier medsin, nou ena anviron trwa a kat medsin, nou ena bann dantis, nou ena bann fizioterapet, nou ena mem enn psikolog e osi enn farmasien. Ek nou tou ansam ini, nou ed tou sa bann dimoun ki dan problem, tou bann dimoun ki bizin enn ed, ek dan ninport ki fason nou soutenir zot. Donk, nou kapav konpran kan nou vizit ou paz sur le Facebook, ou ed boukou bann dimoun o nivo ledikasion, o nivo bann dimoun ki ena bann disability, e mem organiz bann aktivite sportiv, bann aktivite blood donation e tou. E dir nou enn tipe, kouma ou kapav zer ant ou lanplwa di tan sarze antan ki enn dantis e osi le chairman d'enn asosiasion tre aktif kom seli la? Lavantaz ki mo ena, se mo ena boukou dimoun deryer mwa ki siport mwa. Mo ena boukou bann volonter. Ek ansam, setadir mem mo ena bann lezot asosiasion ki vinn donn enn koudme, kouma mo kapav, sirtou mo kapav nom zot bann nom bann asosiasion la. Nou ena asosiasion Feed the Needy, nou ena asosiasion Anou Ede, nou ena bann plizier lezot volonter ki vinn donn nou enn koudme, ek ansam, se poukwa mo panse ki li extrememan inportan, nou tou ini ansam, nou donn enn koudme pou ed tou sa bann dimoun la. Setadir, si mo ti tousel, mo ena lide la, me si mo pa ti ena enn sipor deryer mwa, si mo pa ti ena tou sa bann dimoun la deryer mwa pou ed mwa, pou ariv seki nou pe fer azordi, se extrememan formidab, gras a tou sa bann lezot koudme nou gagne ar bann lezot asosiasion la osi. Ek tou resaman, seki nou, ansam avek lasosiasion Feed the Needy, nou'nn ofrir plis de santenn de repa so, ek nou'nn al dan sant Port Louis, ek se etonan kouma nou'nn trouve ena boukou dimoun ki dormi lor sime. Ek nou an 2019, ek kan nou'nn al sur plas, se vreman, kouma ou pe trouve, mo pe gagn frison, se inkrwayab. Boukou dimoun pena enn twa, ek mem li madam, mem li misie, zot pe dormi dan enn kwin dan lagar, zot pe trouv zot dan ninport ki kwin, ek nou'nn ale, nou'nn al ansam ek sa asosiasion la, ek osi ti ena Anou Ede ek asosiasion Feed the Needy, ansam avek plizier lezot volonter, nou'nn ale, nou'nn al partaz enn repa so, ek sa inn fer zot extrememan plezir, ek nou pe kontigne fer sa travay la. Se enn travay ki nou santi nou mem fier ki nou pe ed sa bann dimoun la. Ou panse si ena ankor asosiasion, ankor bann dimoun kouma zot ek bann volonter, eski ou panse nou kapav fer Moris vinn enn pei meyer dan kelke zane? Toutafe. Toutafe. Kifer mo dir wi, parski si nou tou ansam, si nou tou ansam, nou pou al ed sa bann dimoun la, omwin zot pou gagn kouraz, zot pou gagn ankourazman pou sorti dan sa difikilte ki zot ete la. Zot pou gagn enn soutien moral, se sa pli inportan, se soutien moral ki nou pe donn zot la. Se zot pe gagn rekonfor kan nou pe al get zot, nou pe donn zot enn plis, nou pe rekonfort zot, zot pe trouve ki bann dimoun pe pran zot kont, nou pa pe deles zot, ek se sa, se enn sosiete meyer, ek definitivman zot pou gagn enn plis ankourazman demin pou al delavan. Resaman, kouma nou fek dir, ou'nn organiz enn blood donation. Lobzektif de se blood donation e se medical check-up, enn tipe, kouma sa finn deroule? E le blood donation, sete an kolaborasion definitivman avek le minister de la Sante. Ek nou remersie osi le minis ki pe fer enn travay formidab. Ek avek so kolaborasion, nou fer plizier bann blood donation e tou resaman, mo'nn fer li a la klinik se mwa, a Aux Coulées. Ek kan nou ti fer sa, ti enn letan lapli. Ek for erezman, sa zour la, mo pa ti atann mem ki nou ti pou gagn sa bon response la, nou gagn extra bon response. Nou gagn boukou dimoun ki finn vini zenerezman, ek lerla zot finn donn zot disan, ek zot kone kan ou donn enn gout disan, si ou pe donn enn pay disan, ou pe sov lavi boukou dimoun. Sa pay disan la, li extrememan inportan. Ninport ki dimoun fer enn aksidan, ninport ki dimoun ena enn maladi, ninport ki dimoun ena enn problem, nou pou bizin disan. Ek tou dimoun ki pe donn disan, li enn ero an limem, parski li pe sap lavi enn lot dimoun. Ek kan nou ti fer sa blood donation la, nou fer osi enn free medical and free dental check-up. Dan le free medical check-up, nou ofrir bann test de diabet gratwi, nou ofrir bann test de tansion, bann test de kolesterol. Se plis pou konsiantiz lapopilasion, pou fer zot okouran ki swa zot an bonn sante ou swa zot ena enn problem. E kouma zot kone, laplipar, se plis de 50% de lapopilasion Moris diabetik. Se poukwa li extrememan inportan ki sakenn fer enn test. Sa test la, li determine si pa nou disik for, ek diabet, li enn problem zenetik. Ek laplipar dimoun, kan pou bwar zot dite, disik boukou, gato boukou, ek se poukwa lanasion morisienn, laplipar li diabetik. Ek nou, inportan nou inform zot lor problem ki ena dan Moris, ek zot, omwin zot kone kot zot pe ale. Docteur Rawoo, quels sont les projets d'avenir de l'association Unity in Diversity? Le proze davenir, setadir nou deza pe fer li, nou pe al dan plizier bann sant kominoter, sirtou mwa ek mo lekip, nou pe al dan plizier bann sant kominoter, nou pe, preske, mo kapav dir, preske tou le semenn, nou pe organiz bann rankont avek plizier bann abitan dan plizier landrwa de lil Moris an antie. Ek nou pe inform zot, mo pe partaz mo konesans ki mo ena antan ki dantis, ek osi antan ki konesans medikal ki mo ena, mo pe partaz mo konesans, parski ena boukou zafer ki boukou dimoun pa okouran. Mem mo kapav partaz enn sinp konesans avek ou. Bien sûr. Se lafason ki enn dimoun bros so ledan. Ena boukou dimoun pa kone kouma bros ledan, ki fason pou bros so ledan. Li extrememan inportan. Ek laplipar dimoun fini bros zot ledan aswar, pe al manz enn gato, apre pe al dormi. Se sa, nou pe inform lapopilasion, nou pe montre zot, nou pe gid zot ver le bon sistem kouma pou gard zot an bonn sante. E osi nou fer plizier bann kanpagn kot lexersis extrememan inportan. Kouma tou dernieman, mo'nn pas, mo ti al dan enn sant kominoter, mo'nn pas devan Mouga, ek se etonan, ver ler de 1 er, 1 er, 1 er 30, mo'nn pas laba, ena omwin enn vintenn dimoun pe fer lexersis. Ek vintenn dimoun la, zot aze de plis de 50 an. Ek se inkrwayab. Se inkrwayab dan le sans ki ou trouve ki dimoun donn linportans lexersis. E zot pe donn linportans lexersis pou gard zot an bonn sante.